Bacut, Teungku. Ya, sudah. Ka. Bak masalah a'rad basyariah kepada para nabi, itu adalah menjadikan tasyri' kepada dan menjadikan hukum kepada makhluk lain. Watée neubi pahala lé Allah Taala kepada nabi, kiban faedah keudroe geuh nabi ngon pahala nyan? Meunyoe keu geutanyoe mungken geubi pahala cit tatuka ngon syeuruga. Meunyoe keudroe geuh nabi kiban? Watée neujok pahala lé Allah Taala nako. Nyoe masalah pahala. Sedangkan tateupeue singoh syafaat uzma bak nabi talakée. Ya. Pahala nyang neujok lé Allah Taala keupada geutanyoe, kareuna ka tatiru buet Nabi, kareuna bunoe tasyri'. Lagée Nabi makheun, tamakheun lé geutanyoe, dua lapéh pahala. Makanan pajoh lé Nabi, makanan nyan geutanyoe pih tapajoh, haleue. Cara makheun Nabi lagée nyan titiru, dua goe pahala nangko. Pahala tapajoh barang haleue sigoe, pahala kira-kira cara teumajoh sa ngon Nabi pahala sigoe. Di droe Rasulullah pahala nyan kiban? Nabi adalah tukang peuleumah pahala. Kiban tapeubuet nyang meuteumé pahala. Kon keupada Rasulullah hana meurumpok pahala nangko. Rasulullah neubi pahala lé Allah Taala nangko. Teuma pakriban meurumpok pahala, nyoe keu meunoe peubuet. Peue atra nyang meurumpok pahala, nyoe keu buet nyoe tapeubuet nangko. Jadi keu Rasulullah na yusabu, yusabu nangko. Yusabu diberi pahala keupada buet Nabi. Na yu'aqabu, karena meunyoe hana iqab bak Nabi, hana nangko. Pakon keu hana yu'aqabu, karena kira-kira jih hana neupeubuet buet nyang teularang. Karena bak Nabi saboh sagai, barang yajibu neukeureuja, yusabu ala fi'lih. Barang nyang neutham hana neupeubuet, hana yu'aqabu ala tarkih nangko. Singkat kata, na pahala Nabi neupeubuet, na. Keupeue neupahala Nabi nangko? Hana payah nyang keupeue pahala kan? Karena pahala nyang kon lakée Nabi nangko. Nabi. Teuma bak peugah-peugah masalah bak plah dada Nabi, geutamong Islam, geutamong tauhid, na salah di ureuëng peugah, na salah di ureuëng tuléh, na salah di ureuëng deungoe, peue kiban nyoe pat iduek salah? Kiban geupeugah? Hai bak peugah-peugah, bak ata ladôm kon bak tapeugah-peugah. Bak masalah Isra Mi'raj, neuplah dada Nabi, neupeutamong Islam keunan, neupeutamong tauhid, neupeutamong ini, neupeutamong itu dum. Na salah peugah nyan? Han salah tapeutanggong nangko. Han salah laju tapeutanggong. Artinya peutamah tauhid keuesaan bak alam jih kira-kira teuneue tapeutamah tanggong. Karena seulama mungkin tapeutanggong tutoe ureuëng bék tapeusalah nangko. Seulama mungkin tapeutanggong, meunyoe hana mungkin peutanggong kon tapeusalah, cit ka hana payah peutanggong nangko. Karena geutuléh, "I'mal kalam mutakallim aula min ilghaih." Nibak tapeukon leubeh gét tapeunyoe, seulama item nyoe nangko. Meunyoe hai item nyoe kon tapeukon, sama dengan kon nyoe nangko. Dah contoh nangko. Geutanyoe maklum ureuëng meutauhid, khairihi wa syarrihi minallah. Untông baik dan untông jahat bak Allah. Di ujong ureuëng peugah haba nangko beurangkapat mantong nangko. Keubanyakan lagée nyan. Nyoe nyang ka lôn peugah sikrek dua keu teungku, meunyoe nyang gét nyoe daripada Allah, meunyoe hana gét buet lôn nangko. Salah han nangko. Man tauhid meudeh geupeugah lagée nangko. Jih peugah huköm tauhid meunan, nyoe peugah huköm adab. Hana gét peusalah, buet salah nyan pulang keu Tuhan, walaupun nyang peugét salah Tuhan, tapi seucara adab, meunyoe salah buet lôn. Meunyoe lé geutanyoe ka taakui buet salah geutanyoe peubuet, kon tayakin hana buet Allah bak buet nyan, buet geutanyoe. Pakri cit, tateupeue buet nyoe buet Allah peujeuet, khairihi wa syarrihi Allah. Tapi tajatuh bak salah, takheun salah lôn nangko. Meunyoe ka tem kheun salah droe keuh, enteuk teujadi salah bak droe keuh, neukheun lé Tuhan, lôn peumeuáh desya nyan dan lôn tôb. Pakon bék kapeugah salah droe keuh, lôn peujeuet bak droe keuh. Maka ka tem kheun salah ka keuh hak raseuki gata. Buet lah, asturu wa aghfiru. Ka tem kheun, lôn tôb, hana lôn peuleumah, atawa lôn peumeuáh, hana lé tinggai salah. Tapi meunyoe hana tem kheun salah droe pakri, lagée asli nangko. Soe peugét buet gét, nyang gét buet Allah, nyang brok buet Allah, bék meudalah keu lôn nangko. Ha, nyoe meunyoe meunoe tapeugah, risiko paih rayeuk nangko. Ya, jadi meunyoe nan, inilah seulama ék peutanggong, di ureuëng Tuhan peutanggong. Bahkan dalam Quran juga kan demikian, "Ma asabaka min hasanatin fa minallah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik." Nyang jroh buet Tuhan, nyang hana gét buet geutanyoe. Bak palaén khairihi wa syarrihi minallah. Nyoe amburadul antara ayat Quran, saléh-saléh Quran bakri. Di satu sisi peugah keujadian, dan laén pihak peugah adab. Hana lom dawa nangko. Peugah keujadian nyoe, peugah adab huköm nangko. Peugah keujadian, peugah droe buet, peugah adab bak tapeujalan buet. Ya, bagaimana nangko? Bacut, Abu. Ya. Bak tameudoa tapakèk lafai jamak keu kaum muslimin dan muslimat, mukminin mukminat. Jadi, óh na trok jangkauan doa geutanyoe nyan deungon lafai jamak nyan, peu kheueh meuseu lé geutanyoe tameudoa disinoe, nyoe peue khusus di daerah nyoe mantong trok doa nyan geupeuamphon ureuëng muslimin muslimat atawa bansigom donya? Demikian mantong, Abu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Nikmat nyang geunikmati lé ureuëng dudoe karena bisa jadi kira-kira penyebab bak ureuëng awai. Bisa jadi penyebab bak ureuëng awai, bahkan persen nyang terbanyak nyoe meunan nangko. Apabila ureuëng nyang awai nyoe hana teubatah bak nanggroe droe teuh nangko. Bisa jadi teubatah bak nanggroe laén. Nanggroe laén ureuëng meudoa, neutueng doa nyan lé Allah Taala keu meuteumé keuntungan keu geutanyoe nangko. Bak watée Nabi Allah Ibrahim meudoa keupada Allah Taala, peue nama, "Rabbana wa ba'ats fihim rasulan yatlu alaihim ayatihi," hingga ujong, lheueh neupeugét Baitullah, ya neupeugét, "Ya Tuhanku, lam kalangan gampông nyoe neupeulahé sidroe nabi." Nyang nabi nyan adalah yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, hingga panyang ujong tu. Lheueh neumeudoa lé Nabi Ibrahim, alheuh nyan soe nyang cok keuntungan ko? Cok keuntungan ngon lahé Nabi Muhammad soe ko? Umat Nabi Ibrahim pun umat dudoe ko. Antara wafeuet Nabi Ibrahim, antara doa Nabi Ibrahim ngon lahé Nabi padum ribée thon ko? Hatreb nangko. Nabi Ibrahim meudoa, nyoe ureuëng Makkah cok keuntungan. Masuk geutanyoe nyoe kan? Nyan tateumeung cok Nabi lé geutanyoe jeuet tameuiman, awak seupôt nangko. Wak doa Nabi Ibrahim nangko. Meunyoe meunan, satu. Nyang keudua, doa Nabi Ibrahim bak watée neupeugét Ka'bah, neupeugah lé Allah Taala, "Ibrahim, kahôi hamba lôn bijak keunoe. Wa adzin fin nasi bil haji ya'tuka rijalan." Nyan meusaboh droe troh nangko. Akan ya'tuka rijalan min kulli fajjin amiq, lalu kiek glé jak keunoe nangko. Nyoe nan, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat," keu soe troh nangko? Kon keu ureuëng Indonesia, kon kira-kira umat Nabi, keu likot troh nangko. Di luwa Nabi nangko. Pakon bisa jadi geutanyoe nikmat jinoe wab ureuëng jameun. Nyoe seunang taduek jinoe, kon nyoe wab korban ureuëng 45 nangko. Nyoe nangko. Tapeutoe bacut teuk, seunang geutanyoe jinoe taudeb dalam bisa dalam agama, nyoe wab korban ureuëng thon 65 padit droe nangko. Padit droe jenderal nyang korban ko. Kon nyoe wab nyan hana barang nyang teutunoe jinoe nangko. Maka sama dengan inilah Allahummaghfir lil muslimin, satu. Yang kedua adalah hikmah jih di gata neupeugah lé Rasulullah, tabalah jasa ureuëng laén nyang ka buet keu gata, dan seumoga lé gata takeubah jasa gata keu ureuëng laén. Jasa ureuëng laén tabalah dan tapeugét jasa gata keu ureuëng laén. Di antara laén teumasok hadis Nabi, "Birru aba'akum yabirrukum abna'ukum." Peugét keubajikan keu ureuëng chik teuh, mudah-mudahan aneuëk akan peugét keubajikan keu geutanyoe. Geutanyoe yoh mantong ureuëng chik, kalau na aneuëk nangko. Bantu ureuëng chik. Nyoe bantu ureuëng chik nyoe modal nangko. Mudah-mudahan teuh na aneuëk bantu geutanyoe nangko. Jadi bantu ureuëng chik balah jasa. Kemudian teuh na aneuëk balah jasa nangko. Balah jasa keupada geutanyoe nangko. Nyoe nan di aneuëk pui balah jasa keupada geutanyoe nangko. Balah jasa lé aneuëk keupada geutanyoe, karena droe na ayah bak jih neubantu nek, maka nyoe pat bak lôn lôn balah keudroe. Ijih balah dari ureuëng ateueh nangko. Jeuet meunan nangko. Ha, keunong mandum. Abu yang mulia, gurée lôn tuan banmandum. Dalam seumayang kuf nyang na deuh bak lôn tuan, seumayang meujamaah na model padum boh macam, oh nyan nyang seumayang keudroe hana deuh bak lôn tuan kiban cara seumayang Abu, seumayang kuf dalam keuadaan pribadi kon meujamaah. Seumayang peue, ya? Seumayang kuf, seumayang dalam keuadaan takut. Seumayang lam peperangan bak sidroe, Teungku. Ya. Ya. Kiban taneuk peugöt, Teungku. Ya. Prang peue, Teungku? Prang hawa nafsu peue prang kafé? Prang kafé. Ha, kan? Meunyoe prang kafé sama dengan jih taseumayang sidroe teuh. Ha, takat lôn, Teungku. Atau takalon bak gata prang dalam prang jih, prang ramé-ramé, na ureuëng jaga, na ureuëng maju, keu meunan, Teungku? Ya. Nyang jaga bék maju na, sama dengan jih aturan peperangan takalon, Teungku. Watée ka itimbak beudé lé musoh, nyan awak nyang hana teuimbak meusti maju, Teungku. Nyan aturan, Teungku. Meunyoe ka ineuk maju ngon, nyan ipeubudé, ipeubudé, Teungku. Meunyoe beudé hana itimbak ngon, hanjeuet beurangkat, Teungku. Pakon? Karena bila peluru ka berbunyi, sama dengan ureuëng jih siap-siap tunggu peluru, ureuëng nyoe ka meurayat miyueb, Teungku. Teuma meunyoe sidroe, kiban peugöt, Teungku? Seumayang khuh bak ureuëng sidroe, Teungku. Iban taseumayang khuh, Teungku, bak ureuëng nyoe sidroe. Meunurot nyan, Teungku, meunyoe teutarukong, asée ipoh teuh, ipoh teuh, Teungku. Ka keuh tapreh. Tapreh bék watée tarukong. Sabe-sabe jilong tanyoe bakri ni. Ka keuh hana mungken lagée nyan. Iban taseumayang kira-kira, seumayang bék sira taduek, meunyoe taduek keunong itimbak, seumayang sira taéh, Teungku. Meunyoe taéh ka hana keunong itimbak, keucuali ék watée kan, Teungku. Meunyoe itimbak meunoe ka keunong, Teungku. Intuan tan-tan troh keunan jeuet seumayang khuh, Teungku, sidroe, Teungku. Hana lheueh-lheueh ngon seumayang, asai taduek troh itimbak, Teungku. Seumayang sira éh. Jadi bak ujong jih bak seumayang khuh, seumayang watée ka beukeucamok prang, seumayang kaifa amkana. Jadi meunyoe meunan, dalam seumayang sidroe juga lagée nyan cit. Dalam peperangan, meunyoe tanyoe sidroe, óh lheueh nyan hana mungken, ka trok watée seumayang nyan jeuet taseumayang secara prueng, secara segala macam. Watée titik akhé hana mungken seumayang, keu na seumayang li hurmatil waqti tuléh nyoe. Seumayang li hurmatil waqti. Meunyoe seumayang li hurmatil waqti, hana peureulée kiblat, hana peureulée suci, hana peureulée kira-kira saboh pih. Seumayang lam peusawat, nyoe ka. Watée woe Makkah keu na nyang meuteumé hana seumayang suboh lam keudeh-keudeh ka tinggai keunoe gohlom troh, Teungku. Nyan na payah gisa keue barat, meunyoe peusawat teungoh ipo keunoe teugisa lagi, hana, Teungku, keue keunoe, Teungku. Na payah rukuk sujud, hana payah. Na payah éh seumayang, hana payah. Na payah teurimong bak bintéh peusawat, hanjeuet, Teungku. Ma pakri cit, seumayang biasa, Teungku. Seumayang bil isyarah, Teungku. Peue treuk tapeugah, Teungku? Meunyoe keubeutulan dang-dang tatreun neucok pulang umu lé Tuhan, seumayang nyoe hana nyang lé. Troh u darat mantong normal, seumayang bunoe payah ulang. Nyan ban sagai, Teungku. Padahai cit seumayang lam peperangan meunyoe sidroe, Teungku. Sapeue tu, Abu? Dalam sampôh dua sepatu nyan, kondisi sepatu tanyoe watée tapakée sabe-sabe untuk taba dalam seumayang, nyang geuyue sampôh wateuh bak tapak nyan kiban? Geuyue sampôh sipatu, meunyoe kutanyong bak tapak kiban, peue peureulée ngieng suci ngon hana, peue peureulée sampôh? Nyoe, suci jih, tapak suci, sipatu kon. Suci syarat. Suci syarat, tapi sampôh hana peureulée, Teungku. Nyoe. Suci syarat, sampôh hana peureulée, Teungku. Kenapa hari tabloh laén leumo tasampôh? Nyoe kon karena hana éh seumayang, Teungku. Kon karena hana éh seumayang, karena meunajih, Teungku. Sila tatui seumayang, watée tamong lam musala, keunong éh cicak. Nyoe bateue seumayang karena hana éh seumayang, bukan karena najih. Karena najih. Karena najih, najih meunan cit, Teungku. Jadi, meunyoe meunan teuntang tapak sipatu nyan lagée tapak tanyoe meunan. Nyan, nyan. Ureuëng Arab beda ngon kira-kira geutanyoe, Teungku. Beda, Teungku. Nyoe dasar pokok. Cit, Teungku, berarti di Arab ban tateubiet di hotel tajak u meuseujid. Padipat nyang kira-kira meuteumé kuto bak tabloh, Teungku. Hana, pakon hana? Nyoe keubiasaan. Taneuk peuriksa manok, meusaboh hana manok, Teungku. Taneuk peuriksa kaméng, meusaboh hana kaméng. Na sidroe dua ureuëng nyang kira-kira toh nyak sirajat, nyan pih hana, Teungku, di jalan. Eh? Maka dawa nyan kukalon asai ka na kira-kira tamong Masjid Haram jarak mantong. Imam ka geuteukbi, tarék ija seumayang jua nyang na. Ma éh suci, Teungku, umum jih nanggroe jih meunan, Teungku. Tapi meunyoe nanggroe geutanyoe papat nyang teudong laju meunan, tanyoe hana mungken, Teungku. That-that le tanyoe, Teungku. Ha, jadi meunyoe nan, sampôh di luwa satu geupeugöt di ureuëng Arab, jameun karena ureuëng nyan geujak keunan meunan tu. Meunan geujak nanggroe gleh, Teungku. Balek jinoe. Na sipatu nyang hana seuet bak seumayang jinoe, Teungku. Kukalon lam Masjid Haram awak nyan, Teungku, sipatu tu. Nyang polisi Masjid Haram hana seuet, Teungku. Sipatu sajan jinoe nyan. Man keubi peutamong sipatu lam masjid, suci, Teungku. Suci sipatu jih. Man tawoe tanyoe hinoe tapeutamong lam lasah bakri, sabab ipat tabloh. Ha, nyoe nan di lôn tuan tapak sipatu, jeuet suci, wajéb suci, wajéb. Ha, nyan bèk tapike keu syarat mashu alal khuffaini nangku. Beukiban sipatu, na tutôp, padum uroe itheun jak, kiban keukuatan jih, nyan na aturan teusendiri bak kira-kira, salah meunan. Seumayang meunan ateueh sapoh dua boh sipatu. Na lam kitab nangku. Na lam kitab nangku. Mashul khuffaini nangku. Ha. Jadi bèk kira-kira asai sapoh dua boh sipatu hana payah tangieng. Bak tapak jih hana, tapi keu sipatu kulét barang najih. Nyoe dah hana najih, pih hana payah hana najih. Meukeunong najih hanjeuet, droe najih leubeh lom hanjeuet nangku. Ya, mana? Kan nangku? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mulia Abu serta gurée-gurée banmandum, pertanyaan bak lôn tuan Abu mengenai ureuëng meuninggai, apabila na dua droe ureuëng meuninggai, nyan bolehkah bila jenazah tersebut geuseumiyueb langsung dua droe jenazah nyan dalam saboh kubu, tetapi berbeda liang lahat, kubu saboh geukueh dan berbeda liang lahat. Boleh nan ataupun mesti takueh kubu nyang menggantung. Nah, demikian aku. Assalamualaikum warahmatullahi. Sang-sang, sang-sang, sang-sang meunyoe han salah teuingat. Jilakée lé keuadaan, lheueh nyan jilakée lé keuadaan teumpat dan keuadaan dua boh manyét, sang-sang jeuet nangku. Nyang phon jilakée lé keuadaan teumpat, lheueh nyan jilakée lé keuadaan dua boh manyét nangku. Antara nyoe ngon jéh, inong sidroe, agam sidroe, gob geuh. Nyan di lôn tuan hana pakat meunan sang. Tapi umpama keuadaan dilakée dan ureuëng nyan dua geupi kira-kira jih. Ureuëng kon mah, kon ureuëng hareuem, sang jeuet nangku. Tapi bi meunan lôn tuan hana gét teuingat nangku. Sang-sang jeuet nangku. Laén hana pat kueh. Keuadaan kira-kira dah kheun pat kueh beu raya hana soe kueh nangku. Keuadaan ureuëng nyoe dua geupi kira-kira aneuëk ngon mak pakri nangku. Jeuet. Sang-sang nangku. Tapi si bukan teugantung meunyoe salah, ha, cabot nangku, nangku. Kiban? Ha. Ya. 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 Betul. Ya. Pertanyaan Teungku na, Teungku serap kah? Watra nyang na bak para rasul itu kon kira-kira barang teuka, kon barang usaha. Kon barang usaha. Pakon keu jeuet kon barang usaha? Karena kira-kira jih bèk ilèe nyang puatra bak droeneuh nyang kon barang usaha, darajat kon usaha. Meunyoe lam Dalail Khairat ka geupeugah, "Wala nabiyyin bimuktasabin," kana. Nabi itu bukan pangkat usaha. Dan jak sikula beujeuet keu nabi, pula beujeuet keu rasul, hana sikula nangko. Pakri cit itu barang pemberian. Meunyoe meunan, meunyoe para rasul barang pemberian, sama dengan dia adalah begitu rasul diangkat, begitu putra nangko. Maka bak Nabi Ibrahim, "Hadza Rabbi," ujong-ujong putra nangko. Bak ujong ayat padit-padit boh geuh. Pada leumah, "Hadza Rabbi." Ban kalon nyang rayeuk, oh ka kon. Oh leumah bintang, buleuen. Ban leumah buleuen kon. Falamma afala bailom, oh nyoe kon. Leumah batoro mungkin, "Hadza Rabbi, hadza akbar." Mana nangko? Bak ujong putra nangko. Bak ujong Quran ini keuh inan nangko. Saya kira kon karena memang peutunyok Allah Taala kepada beliau, sungguh droeneuh nyan. Nyoe nan sama dengan jih pakon keu jeuet kira-kira jih geuyakin hadza, peue nyoe makna jih? Nyoe Tuhan, nyoe Tuhan nangko. Tapi karena bak peutunyok Allah Taala han, Kon keudroe nyan ék teumakan nyoe Tuhan, nyoe Tuhan, maka sama dengan jih hana teumakan aku. Ya. Jadi hana leubeh awai jiduek bak Nabi Ibrahim geuakui nyan bintang nyan Tuhan. Hadza Rabbi kon keuyakinan. Hadza Rabbi mungkin hadza. Nyoe mungkin Tuhan. Ya. Aslan, sangkira hana makrifah aslan teungoh geuakui. Geukheun hadza ma Rabbi kira-kira jih pakon? Pakon kheun hadza Rabbi? Nyan nangku. Tapi kana ujong jih pakri, sangkira kon bak dasar kana, kon hadza Rabbi nangku dalam dialog, tapi hadza Rabbi dalam keyakinan. Baru dudoe gadoh. Tapi hadza Rabbi kon dalam keyakinan. Nyoe nan teududoe baru turi sama dengan kon kana gadoh jih, meugeulom midang pih jih. Beda ngon geutanyoe ka lheueh idong siat, nyan gadoh nangku. Lagée jidong, nyoe mangat kheun. Lagée jidong hana iman bak para-para sahabat nyang dudoe meuiman keunan. Aduh, dah. Baru gadoh. Ha. Tapi hana iman bak ureuëng biasa itu gadoh. Ha, meunyoe nan hana iman bak geutanyoe biasa. Pakon keu meunan? Karena ka troh putra tukang peugadoh. Tapi kira-kira meunyoe bak ureuëng nyoe kon barang troh dudoe gadoh. Pakri cit pemberian ureuëng nyoe neuangkat keu Nabi lé Allah Taala, maka keu ureuëng nyan neukeubah jubah nyan. Ya. Kata-kata hadza Rabbi, hadza Rabbi nyan pajan neukheun Nabi Ibrahim. Alèh angkat keu rasul pun memang Nabi Ibrahim calon nabi. Nyan payah, meunyoe bak calon, hana peue-peue nangku. Hah? Galom kan? Ha, nyang. Kon, di ulôn tuan makna aslan adalah Allah Taala nyan neupeugah keu rasul, persiapan rasul kan keubah lam tuboh ureuëng nyan. Sehingga geukheun teuk rasul itu tidak pernah terjadi salah qablal bi'sah wa ba'dal bi'sah. Kon, qablal bi'sah hasan, ba'dal bi'sah adalah jeuet hadis. Atra bunoe nangku, atra bunoe hadza Rabbi dialah, kon hadza bahri, keu hadza Rabbi tahaqqiq. Sangkira kon na phon kon neukeubah, maka kon dialah jeuet keu tahaqqiq. Jadi makna qablal bi'sah sama dengan jih, bak ureuëng nyoe hana pernah jatuh salah. Walaupun sigohlom angkat. Meunyoe nan teunicok pedoman lagée nyoe, apakah barang nyang teujatuh salah yoh gohlom angkat? Hanjeuet, karena geukheun teuk barang sesudah diangkat itu menjadi jeuet hadisun. Sedangkan barang nyang teujadi watée Nabi yoh gohlom angkat jeuet keu hasanon. Meunyoe barang nyoe kira-kira keuneuk jeuet keu syariat, ulang lom barang yoh buet Nabi. Barang yoh buet Nabi neupeubuet. Artinya, dan rayeuk Nabi neuulang lom buet nyoe. Nyoe jeuet keu hadis karena ulangan, kon jeuet keu hadis karena buet Nabi yoh buet. Ha, nyan makna jih. Nyan pakai ta-eu keunan pakai luwah lom nangku. Meunyoe ta-eu keunan pakai mudah lom nangku. Luwah dan ta-eu keunan nangku. Nyan ka taminah posisi nangku. Ka taminah posisi kon antara Nabi Ibrahim dengan Allah. Ka taminah posisi Nabi Ibrahim ngon kaum keuh. Ha. Nyoe bicara nangku nyoe antara pokok gohlom bicara. Karena walaupun dengan pemahaman kaum, tapi nyang pokok keunan bak droe nangku. Ha, jadi meunyoe lagée nyoe, ha, peue kheun wasitah kheun. Na meulapék di bacut. Bék tacok meulapék, tacok dengan langsung. Ya. Langsung pih han meuteumé nangku. Han meuteumé cacat. Ya. Pula meunyoe ka talingkeue bak atra nyoe, nyoe leubeh lom han cacat. Leubeh lom nangku. Ya. Kan, ya? Kan na sidroe teuk nyoe, na lé?